でここからは一人の人、聖母マリアの姿を見ながらこの対抗節の意味を深めたいと思います。というのはマリアは対抗節のメッセンジャーであると言えるかと思います。Et elle est pour nous l'exemple par excellence pour cette période, parce que le Christ est venu dans le monde par elle. Dieu est venu dans le monde par la Vierge Marie, par une femme. でというのは聖母マリアは一人の私たちにとってモデルだと言えるのは、キリストはこのマリアによってこの世にもたらされたからです。Et il voulait pas seulement venir, il y a 2000 ans, par Marie dans le monde, partout où le Christ vient vers nous, la Vierge Marie veut nous aider aussi, qu'il puisse venir vers moi. ですからこれはその2000年前の出来事だけではなくて、キリストが私たちのところに来られるときにマリアはそこにいてくださるということ、私たちを助けてくださるということです。Et l'évangile, bien sûr, qui nous rappelle cela, qui nous raconte cela, c'est l'évangile de l'annonce. Donc on peut peut-être lire les deux versets, Luc 1, 26, 28. はい、ではルカによる福音書1章の26節から28節を読みます。6ヶ月目に天使ガブリエルはナザレというガリラヤの町に神から使わされた。ダビデ家のヨセフという人の言い名付けである乙女のところに使わされたのである。その乙女の名はマリアと言った。天使は彼女のところに来て言った。おめでとう、恵まれた方、主があなたと共におられる。Maintenant, on pourrait dire beaucoup de choses sur ce texte. On a lu que le début, mais j'aimerais insister sur seulement deux aspects. でこのテキストの中で特に2つのポイントについて強調したいと思います。Alors, peut-être un premier aspect, j'appelle ça l'importance du silence. まず1つ目のポイントは沈黙の重要さです。Du silence et de la disponibilité. この沈黙とあとその神の働きに開かれているというそのあり方についてです。Réfléchissons un instant sur cet événement. C'est sans doute l'événement le plus important de l'histoire ou un des plus importants quand on y réfléchit avec la résurrection. でこのいわゆるお告げと言われるこの出来事はよく考えてみると人間の歴史の中で最も大切な出来事だと言えます。Et pourtant, à l'époque, c'est passé complètement inaperçu. ただその当時のことを考えてみますと全く世には知られずに、行われた出来事ですね。La seule qui avait été mise au courant, c'était la Vierge Marie. でこの出来事について知っていたのは聖母マリアただ一人です。Nous avons des idées, des habitudes qui sont différentes. Nous, on aurait tendance à crier ça du toit, à se dire, ah voilà, un grand événement. でもし私たちにこれが行われたとしたら多分屋根に登って人々に叫んだに違いありませんね。Et nous avons parfois tendance à attendre de Dieu quelque chose d'extraordinaire, beaucoup de feu, de fumée, des choses extraordinaires, on peut comprendre, comme dans le cinéma. で神様が何かなさるときには、だって映画みたいな感じでこう火花が散ってですね、ありとあらゆるこうエフェクトがかかってというようなことがその神のなさることって我々は思いがちです。C'est compréhensible, c'est très humain. でもそれは人間的なことですね。Mais Dieu a fait complètement autrement. でも神様のなさり方は全く違うということです。Il a réalisé son salut au début dans un silence parfait. で神様はこの神のお告げ、そして、マリアへのお告げということを本当に完全な沈黙の中で成し遂げられたと言えます。Et la Sainte Vierge, elle n'est pas allée tout de suite dire à un tel ou un tel, elle est restée dans ce mystère, dans le silence, elle a médité. 聖母マリアはそれをやはり沈黙のうちに聞いて、誰それにこうおしゃべりするということもなく、でそのことについて黙想して思い巡らしていました。Donc, Saint Luc, l'évangéliste, dit par 2 fois, elle méditait tout cela dans son cœur. ですからこのルカ福音書の中に
マリアはすべてのことを心に収めて思い巡らしていたという説があります。 Donc, le début de notre foi, le début du salut, c'est fait donc dans ce silence-là, dans cette capacité d'attendre, d'être disponible à Dieu. ですから我々自身の救いもやはりこのように沈黙のうちに思い巡らすことから始まると言っていいのだと思い Et ます。 ce qui est vrai pour, bien sûr, pour le début de notre salut, c'est vrai pour nous aussi et notre vie de foi. でこの救いの始まりというのは我々の信仰生活の始まりにおいても同じです。 Et cette idée est très chère au Carmel, la spiritualité du Carmel. でこのカルメンの霊性というのはこの沈黙ということをとても強調します。 Et aussi au fondateur de Notre-Dame de Vie, au Père Marie-Eugène. でこのノトルダム・ド・ビの創立者だったマリ・ユジェーヌ氏はこう語っています。 Il était un père carme aussi. Il vivait de cette spiritualité et puis il a enseigné, il a approfondi. で彼はカルメル会士として霊性を生き人々に教えていきました。 Et dans ses homélies sur l'Annonciation, on sent son émerveillement devant cela, devant l'œuvre de Dieu qui est si différente de nos attentes. でその彼がこのマリアのお告げについてした説教の中で特にマリ・ユジェーヌ氏はこの神のなさったことについて非常に深い感嘆をそこで表しています。 Et j'avoue que, mais je donne beaucoup de conférences, mais cette expérience du Père Marie-Eugène m'a beaucoup aidé à voir que c'est dans l'Évangile, à ne pas passer de côté, parce qu'on peut ne pas faire attention à ce silence. でその説教によって私はこの聖書の一節がただ読んでいくとあまり気がつかないで通り過ぎてしまうことなので、でもそこに目を留めることをマリ・ジェーヌ氏から習いました。 Parce qu'au cœur de la spiritualité du Carmel, c'est la rencontre avec Dieu par la prière. というのはカルメンの霊性の中心にあるのはこの祈りにおいて神と出会うというこの Par la 点だからです。 prière personnelle en silence. この沈黙の祈り、個人的な祈りにおいて神と出会うということだからです。 Bien sûr, les prières vocales sont importantes. というのはもちろん口頭と言われる口に出す祈りも大切です。 Mais je pense qu'il manquerait quelque chose si nous, au moins de temps en temps, si nous ne retrouvons pas un moment ou un instant de silence, plus ou moins long, pour nous ouvrir à la présence de Dieu. ただいくらその口頭口に出す祈りが大切だと言ってもやはりこの沈黙の祈りを大切にしなければこの神との交わりに入っていくことはできないのだと思います。 La Vierge nous indique le chemin, la Sainte Vierge. Elle a su vivre et profiter du silence. でこの聖母マリアがいかにこの沈黙の中で神との交わりを深めていったかということを考えると彼女はまさに私たちのモデルであると言え Elle a ます。 su écouter et attendre. というのは彼女は神の声に耳を傾けることとそして待つことを知っていたからで Bien す。 sûr, après, elle a agi, elle était active. ただもちろんその後で彼女は非常にアクティブになりますね。あご訪問とか Pensons aux noces de Cana. 例えばカナで婚礼があった時に非常にアクティブに人々の助けを求めることをイエスに取りなします。 Grâce à elle, le Christ a fait son premier miracle. で彼女の、願いによってキリストは最初の奇跡を行います。 Elle était présente et active pendant toute la vie du Christ. Elle était sous la croix et aussi présente quand les disciples demandaient l'Esprit Saint après l'ascension. で彼女は最後にはキリストの十字架のもとに立っていましたし、で聖霊降臨の時には弟子たちのただ中にいて祈っていました。 Mais parce qu'elle a su pu prier, être ouverte à Dieu, elle a pu faire ce qu'elle a fait. ただそれは彼女が神の働きに開かれたものであったからでそれらのことを成し遂げることができたのだと言えます。 Du coup, j'aimerais citer une phrase de Saint Jean de la Croix, qui est un des fondateurs du Carmel réformé. でここで十字架の聖ヨハネというやはり同じ改革カルメルの創始者であったこの司祭の言葉も引用してみたいと思います。 Parce que cette phrase souligne encore une fois l'importance de la prière en silence, d'être présent à Dieu en silence.
でこの十字架のヨハネも同じように沈黙の中で神の存在に開かれていることを教えてくれます。 Voilà. Alors Saint Jean Lacroix disait, Dieu dit un seul mot, c'est son verbe éternel, le Fils. で十字架のヨハネは神はただ一つの言葉を言われた。 C'est-à-dire le Père dire son mot, c'est son Fils. でこの神というのは父である神ですね。そして神はたった一つの言葉を言われた。 Au fond, Dieu dit un seul nom, un seul verbe, et il le dit dans un éternel silence. それは人となった神の御言葉であり、でそれを神は永遠の沈黙の中で言われる。 Et du coup, Saint Jean dit, et c'est uniquement dans le silence que nous pouvons accueillir ce verbe, donc le Fils. ですからこの神の御言葉を私たちが受け入れることができるのはこの沈黙においてだけであるということです。 À notre époque, on insiste beaucoup sur le faire. というのは私たちのこの世界の中ですることに非常に重点が置かれていますね、普通は。 Il y a beaucoup de choses à faire, beaucoup d'activités, beaucoup de い bruit. つも何かしなきゃいけない、急いでガタガタ何かしなきゃいけないというところで私たちはいつも生きています。 Et même nous les chrétiens, parfois, nous pouvons avoir la tendance de ne voir que l'intérêt dans le faire. でキリスト者であってもやっぱりなんかすることでしか価値がないんだっていう思い込みに行きがちな世界です。 Mais si nous voulons bien faire, avant de faire, nous devons recevoir. ただこのすることの前にまず私たちは受け取らなくてはいけないんだということを思い出してみたいと思います。 Et donc, la prière, avant tout, cette prière personnelle, c'est de recevoir Dieu lui-même. というのは祈りっていうのはまず受け取ることだからです。神ご自身を受けることだからです。 Donc, bien sûr, nous pouvons au début demander beaucoup de choses. On peut tout dire à Dieu, on doit tout dire à Dieu, même quand on fait un moment de prière personnelle. もちろん神様に何を言うことも自由ですし、たくさんのことを申し上げることができます。 Mais au plus profond, à un moment donné, on doit s'arrêter et tout simplement se dire, Dieu, tu es là, moi je suis là, tu me regardes, je te regarde, et on peut faire ça sans mots, on est là. ただ、いつもその言葉だけに終わるのではなくて、心の深みで神様あなたはここにおられます。私もここにいます。で、この関係を持つことが大切なのだと思います。 Et le Père Marie-Eugène avait beaucoup insisté sur la fécondité, la puissance d'une telle prière dans notre vie quotidienne. で、マリュージェンヌ氏はこういう非常にシンプルになった祈りの大切さをいつも強調していました。 Ça dépend de vos possibilités. Parfois, on ne peut que prier pendant 5-10 minutes. 忙しい生活の中で5分とか10分しかもちろん祈れないことは大いにしてあります。 Mais c'est tellement précieux. On invoque l'Esprit Saint. でもそれはとっても大切な時だと思います。まず聖霊に助けを願って、 On se retire pour être là そして神と共にそこにいるということですね。 devant Dieu, pour se laisser remplir. 神の御前で、そして神がここにおられるということに心を満たすということで On す。 se laisse façonner, でそして神が私たちのうちに働かれていきます。 mais aussi relever. でそして私たちはそこで力をいただいていきます。 L'importance du silence pour notre foi. これが私たちの生活の中で沈黙がどれだけ大切かということを教えてくれます。 Si on met Dieu et la prière au centre de notre vie, nous ne perdons rien, nos prochains ne perdent rien. C'est vraiment, ça change tout. On agit différemment. で神をこうして私たちの人生の中心に置くと、私たちの人生そのものが変えられていきます。 N'oublions pas que la solitude, la silence de la Sainte Vierge était très féconde. ですからこの聖母マリアはこの沈黙の中で生きながらも非常に深い働きをしていった、非常に大きな実りをもたらした方だということが言えます。 Donc ne nous laissons pas, comment dire, arrêter. Parce que par des difficultés, par des distractions que nous pouvons avoir pendant la prière. ですから、祈りの時に気が散ったりとかっていうことを気にしすぎないでください。 Pour Dieu, tout cela n'a aucune importance. というのは神様にとってはそれは別に気にすべきことではないからです。 Il veut un peu de notre disponibilité.
神様が見られるのは我々がそこにこう自由にいるという、そのことそのものだからです。 pour nous remplir. でそこで私たちをその自分の命と恵みで満たそうと待ち構えていらっしゃいます。 Peu importe les distractions, les choses qui viennent, il ne faut pas s'inquiéter. ですからこの気が散るとかっていうところに、それこそ気をとどめないでください。 On reste en sa présence, on le regarde, puis voilà, on reste là, en attente. 神を見つめてそこにとどまり、そして待っていること。 Donc ça nous demande quelque chose, ça nous demande de la patience, de la persévérance, mais ça en vaut la peine. もちろんそれは忍耐とか努力を必要とすることですけれども、でもその癖をつけるというか祈りを日常生活に入れる、その意味は本当に大きいです。 Vous voyez, donc là, l'exemple de la Vierge Marie nous montre l'importance du silence, de la prière personnelle en silence. Voilà, c'était le premier aspect. ですからこのマリアの第一点として強調したいのは、マリアがどのように沈黙に生き神の御前で生きていたかというその点です。 Le deuxième aspect, c'est l'importance de ce que nous appelons la grâce. で2番目のポイントというのは恵みとよく言われるものの意味です。 Ça aussi, c'est dans l'Annonciation, dans le verset 28 que nous avons déjà entendu. Donc Luc 1, 28. C'est pas la peine, je vais dire, parce que ça, l'ange dit, tu es pleine de grâce. でこの天使ガブリエルがマリアに言った言葉の中のおめでとう恵まれた方、恵みに満ちた方ですね。この意味を深めて、この恵みというのがどれだけ重要かということを考えてみたいと思います。 La Vierge Marie n'aurait jamais pu devenir la mère de Dieu, du Fils de Dieu, par ses propres forces. というのはマリアも自分の力で神の母になったわけではないからです。 Elle avait besoin de la grâce comme nous. で彼女も、100% 人間だったので、私たちと同じように神の恵みを必要としたわけです。 Mais comme bien sûr c'est quelque chose d'unique, elle a joué un rôle unique dans l'histoire du salut, elle a reçu une grâce qui dépasse toutes les grâces. ただ彼女が受けた恵みは全ての恵みをはるかに超える恵みを受けたというふうに言えます。 D'abord, qu'est-ce que c'est la grâce? まずじゃあその恵みっていうのは一体何なんでしょうか。 C'est un don de Dieu, これは神からのギフト、贈り物です。 une réalité invisible で一つの現実であるんですけど目に見えないものです。 qui nous change, qui nous transforme. で私たちを内側から変えていく、そういうものです。 Donc c'est pas quelque chose séparé de nous, c'est en nous. ですから我々のこの外にあるものではなくて、我々の内に与えられているものです。 Comme par exemple un livre que nous recevons et que nous lisons, le savoir est en nous. 例えばこの本を読むときに本を読んでしまうと、その読んだことの内容というのは私たちの中に入りますね。 Et quand Dieu nous donne sa grâce au baptême, la vie de Dieu devient notre vie. Nous devons vraiment, nous sommes vivants, nous avons reçu la vie éternelle. でこの洗礼を受けたときに、この洗礼の恵みというのは私たちの内に入って、私たちのこの内的な霊的な命となります。 La grâce en elle-même, nous ne pouvons pas la voir, ni la sentir, ni la toucher directement. でもこの恵み自身を触れたり目で見たりこう感じたりということはできません。 Mais nous en voyons des conséquences, des fruits dans ただ notre vie. そのインパクトというか、その後の結果を我々は見ることができると言えます。 On ne peut pas croire donc, sans la grâce. Il n'y a pas de foi vraie en Dieu sans la grâce de Dieu. でこの神の恵みなしに本当の信仰を持つということはできません。 Donc Dieu nous rend capables d'une manière exceptionnelle d'entrer en communion avec lui. Ça, c'est la grâce. Nous ne pourrions pas le faire par nous-mêmes. ですから先ほどお話ししていたその神との交わりに入るというようなその祈りということも神の恵みなしにはできないことです。 Mais n'empêche, nous avons la possibilité de collaborer, de travailler avec cette grâce ou ne pas collaborer. ただその神の恵みに協力するかしないかという、これは私たちにかかっている問題です。 C'est comme un don qu'on reçoit, comme le fameux talon, les talons, la parabole des talons. On reçoit des talents surnaturels.
それはそのタレントの例えによくあるように、この超自然的な賜物といいますか、自然ではない超自然的な賜物をいただくということですけど、それをどう使うかっていうのは私たちにかかっています。Et donc la Vierge aussi, elle avait reçu cette plénitude de grâce. Elle aurait pu dire non à l'ange. Elle était libre. Dieu nous a créés libres, il nous veut libres. というのは聖母マリアも、考えてみれば嫌ですと断ることもできたわけですね。ただ彼女は自由にはいというこの返事をしたわけです。La grâce de la Vierge était tellement puissante qu'elle avait été même préservée de tout péché dès son existence. で彼女の場合非常に特別なことは、彼女はその無限罪という生まれた時から罪を免れているというこの、他にはない全く唯一の恵みを受けた方。Pour la rendre capable d'accueillir à travers l'Esprit, mais ce Fils en elle, de donner naissance à Dieu qui vient vers elle. でその非常に特別な恵みを持った方として自分のうちに神の子を宿すという Encore une fois, ことがなされたわけです。elle était libre. L'ange ne la force pas. Dieu ne force jamais. というのは神様はその無理強いをするということはなさらないからです。Et comme elle a dit son vie en toute liberté, でマリアはですから全く自由にこのはいとなれかしという言葉をおっしゃったので、 elle comme nous d'ailleurs, elle n'est pas seulement un instrument passif. でマリアもただなんていうんですか、受動的なただの道具ではなかったわけです。Bien sûr, tout vient de Dieu. N'empêche, Dieu attend aussi notre collaboration. ですから全ては神からいただくものだとも言えますけれど、でも同時に神は私たちの自由な協力を待っていらっしゃるということが言えます。Et ce passage nous rappelle l'importance de la grâce et cette richesse que nous avons, la grâce. ですからこのマリアのお告げの箇所っていうのは、この恵みがいかに重要なものか、いかに大切かということを教えてくれます。Et du coup, le Père Marie Eugène, il s'émerveille beaucoup toute sa vie face à ce don de la grâce, ce mystère de la grâce. でマリア・エュジェンヌ氏は、その生涯をかけてこの恵みを与えられるということの素晴らしさについて思い巡らした人です。Il rappelait dans ses conférences à temps et à contre-temps l'efficacité du baptême qui nous donne la grâce baptismale. で特にこの洗礼というものが私たちにこの根本的な恵みを与えてくれる、この神秘について深く考えた。 Le baptême, c'est pas un simple pas d'un homme comme pour faire partie d'une institution ou d'une association ou de l'église. で洗礼っていうのは単なるレッテルとかなんか会社に入るとかアソシエーションに属するというそういうものではありません。 Par le sacrement du baptême, nous sommes transformés. L'enfant ou l'adulte qui reçoit son âme est transformée et devient vivant et capable d'entrer en communion profonde avec Dieu. でこの奇跡の恵みによって私たちは内側から変えられて神と交わることができるようになるからです。 Il a reçu donc cette vie en lui qui transforme tout son être et qui le rend capable d'aimer un peu comme Dieu aime et de croire vraiment, de vraiment faire confiance. でその恵みによって私たちは変えられて神を愛すること、神を信じることができるようになります。 Alors le Père Marie-Eugène disait souvent à ses auditeurs, croyez en votre grâce personnelle, croyez à la grâce que vous avez reçue au baptême et qui nourrit bien sûr par l'Eucharistie. でよくマリア・エュジェンヌ氏はあなたに与えられたあなたの恵みを信じなさいというふうに言っていました。 Et un fruit de cette grâce est la foi. でこの恵みの実りというのは私たちの信仰です。 Et la foi, c'est pas seulement le fait d'avoir des convictions. で信仰というのはただなんか自分なりに何かを漠然と確信しているということではなくて、 La foi, il disait, le Père Marie-Eugène, la foi nous permet déjà maintenant, dès que nous croyons, nous posons un acte de foi, de toucher Dieu. この信仰っていうのは我々その信仰によって神に触れることができるのだというふうに言っていました。 D'être en communion, en union avec Dieu. 触れるっていうのはその神と交わるという意味ですね。
Ou pour dire, par la grâce et la collaboration de la Sainte Vierge, Dieu s'est fait homme. Par la grâce en nous et notre collaboration, nous pouvons entrer en communion, en pleine communion avec le Christ, avec Dieu fait homme. ですからこの恵みによって神と交わることが可能になる、聖母マリアのようにということです。 Alors, il est vrai aussi, on ne voit pas la grâce, encore une fois, on ne peut pas la voir. C'est pour nous, c'est ça où la devient un peu difficile. Nous ne pouvons pas voir la grâce. ただその難しいっていうのは要するに恵みっていうのが見えないものだということですね。 Ni la toucher, encore une fois, c'est une もちろん触 réalité れることもでき spirituelle. ないし、 Mais je pense tous ceux qui ont la foi, qui réfléchissent un peu, ils vont se rendre compte qu'ils ont déjà vu des effets des fruits ただ dans 同時 leur に vie. その結果というかもたらすものは目に見えるということが言えます。 Par exemple, on prie dans une situation difficile et on peut tenir, on ne perd pas l'espérance. 例えば皆さんもご経験あるかもしれませんけれど、神の恵みによってなんか非常に困難なことがあった時にも、でもそこでも、ずっと頑張れている私がいたとかですね。 Ou à la prière, nous demandons une lumière. Peut-être pendant la prière, nous ne recevons absolument rien. Et à un moment donné, plus tard, voilà, la lumière arrive. Dieu nous donne sa lumière. 例えばその何かの光を求めて祈るんですけど、祈りの時は何も与えられないんですが、それが後でっていう時に与えられるとか、そういう経験ですね。 Et c'était possible parce que mais nous avons en nous cette grâce efficace et donc nous pouvons entrer en contact avec Dieu et Dieu peut nous combler avec ses dons. ですから神はその必要な時にこの神の賜物を与えてくださるということだと思います。 Et donc, quand on pense à la Sainte Vierge, bien sûr, elle a connu des moments très forts. Pensons à l'Annonciation, l'ange qui arrive, c'est un moment très fort. De joie aussi. Mais aussi, en un moment, elle sentait quand même un peu que ça la dépassait. Elle avait un peu l'impression que ça devrait la dépasser. で聖母マリアもその天使のお告げがあった時は、すごい強い体験ですね。でそして、これはちょっと私のあれを全部超えているっていうふうに多分思われたに違いないです。 Mais elle a connu des moments difficiles, de souffrance. ただそれは非常に喜びの時だったわけですけれど、でもその人生を見ると、苦しみの時も多いですね。 Elle était sous la croix. まず、最後には十字架の元に立っていた。Donc, je pense surtout les mamans entre nous peuvent s'imaginer ce que ça voulait dire. で特に皆さんの中でお子さんがいらっしゃる方は、自分の子供が貼り付けになっている時に十字架の元に立つということの意味を、想像をたくましくされればお分かりになると思います。 Et pour la Sainte Vierge, c'était encore plus difficile parce qu'elle est toute pure. Pour elle, le mal, la souffrance, c'était encore beaucoup plus... c'était encore plus en contradiction avec sa pureté. で特に考えてみると、マリア様は無限罪、全く清い方だったので、その清さとこの悪の醜さというか、そのぶつかり合いの激しさというのは、Donc, 想像を絶するものだったに違いありません。 mais où était sa grâce alors? じゃあその時には恵みはどこに行っちゃってたんでしょうか。 Mais c'est sa grâce qui lui a permis de tenir. ただ同時にこのマリアを十字架の下で立たせていたのは、その与えられた神の恵みだと言えます。 Son vie, quand l'ange venait sans oui, c'était pas un seul moment dans sa vie, elle a dit oui, puis c'était réglé. というのは彼女ので天使に答えたはいお言葉通りになりますようにというのはただ一度のはいではなくて人生の中のずっと続くはいだったからだと思います。 Elle est restée fidèle à ce oui toute sa vie, dans toutes les situations. ですからどんなことが起こっても彼女はこの神の御胸にはいお言葉通りになりますようにと言い続けた方です。 Donc n'oublions pas quand nous sommes dans des difficultés, c'est là où nous avons peut-être encore plus besoin de la grâce et de prier pour la grâce. ですから私たちもこの困難が訪れた時にもっとこの神の恵みが必要なのだということが言えます。 Dieu nous n'a pas dit, parce que vous avez la grâce, tout va toujours très bien, pas de problème. というのは神様は恵みがあればね全部ノープロブレムだよとはおっしゃらなかったということですね。 Ça sont des fausses promesses, des faux messies.
でこういうことを、信じればすべてうまくいきますよというのは、カルトがよく使う手法だということです。 Il n'y a pas de vie humaine sans souffrance. ですから皆さんご存知のように苦しみのない人生というのはない。 Mais le Christ nous dit, votre souffrance a un sens si elle est liée à ma croix. ただキリストがおっしゃったのは、その私の十字架につながるならば、あなたたちの苦しみは意味を持つということで Ou す。 comme il disait à Saint Paul, dans une situation très difficile, でパウロもやはりさまざまな非常に困難な状況の中で、 il disait, ma grâce te suffit. でキリストはパウロに、私の恵みであなたには十分だと言われました。 Parce que Saint Paul, il vivait quelque chose de très pénible, on ne sait pas trop, une souffrance, il voulait en être débarrassé. というのはパウロは福音の中でその自分に与えられた棘について語っていて、でそれが何であるかわからないんですけれど、これを私から取り去ってくださいと祈りましたね。 Mais visiblement, pour Saint Paul, ce problème était important pour le purifier, en tout cas. Donc Dieu, le Christ lui a dit, ta grâce, ma grâce te suffit. でも多分その棘っていうのはおそらくパウロを清めるために必要なものであって、でキリストは私の恵みで十分だというふうに彼に言いました。 Alors, du coup, justement, je pense que, mais je vais m'arrêter là pour cette dernière partie et puis résumer. でここでちょっと結論に入りたいと思います。 Alors, nous avons vu, l'Avent, c'est un temps de préparation, s'ouvrir à la présence du Christ qui est déjà là で et qui va encore venir à la fin, revenir. でまずこの対抗節というのは、共におられるその神に気づくとき、それを深めるとき、そして神が来られるのを待ち望むときだと申しました。 Donc, autrement dit, ça nous encourage à chercher la présence de Dieu et de ne pas oublier que notre vie a un sens et un but. でそれは対抗節の中でもっとその共におられる神を探すという我々の努力に我々が努力することに招きますし、でそして人生の意味を忘れないということにも招かれていると思います。 Et après, nous avons regardé la Sainte Vierge, l'Annonciation. でそして次にお告げの時のマリアの姿をご一緒に黙想しました。 Nous avons pu découvrir deux attitudes importantes pour justement vivre en présence du Christ. でそこでキリストと共に生きるためにこの2つの在り方についてお話ししました。 L'importance du silence, 一つ目はその沈黙の重要性、 de la prière personnelle, 個人でこの祈るその個人の沈黙の祈りの大切さにつ ce いて、 que nous appelons l'oraison dans la spiritualité du Carmel. でそれがカルメンの霊性の中で念頭と言われているものです。 Mais aussi l'importance de la grâce. でそして最後に恵みの重要性、大切さについてお話ししました。 Qui a un double aspect, la grâce, ce mystère de la grâce a un double そ aspect. してこの恵みは2つの側面を持っている。 Cette grâce vient de Dieu, sans lui nous ne pouvons rien faire. まず恵みは神から来るものであって、これなしで我々は何もできないという側 Mais 面。 il veut nous la donner réellement. Donc si nous collaborons, nous progressons. ただこの神がくださる贈り物に我々が自由に協力すること、その Donc 大 il y 切 a à la さ fois une réceptivité à développer, il faut ouvrir les mains et avec ce qu'on a reçu, il s'agit d'agir. でそして彼の手でこの贈り物をいただき、でこのいただく能力を深めることによって私たちはよりよく行動することができるようになります。 Et du coup, le Père Marie-Eugène, j'aimerais terminer là-dessus, mais il a insisté beaucoup sur la grâce pour nous rappeler que nous avons vraiment cette capacité d'entrer en communion avec Dieu d'abord. Nous avons cette capacité, et même si nous ne sentons rien, parce que c'est une réalité spirituelle, cette capacité est là, elle est bien efficace. Donc il nous invite à faire confiance à la grâce. ですからマリオ選手は特にこの恵みについて語るときに、我々はその神との交わりに入る、でそのことができる能力を与えられているのだ、恵みによってということで、それは
必ずしも感じるということはない。むしろ何も感じない中で、それが与えられていることの意味、重要性について、強調していました。Voilà, donc pour revenir à notre image du début, la couronne de l'Avent. でここでもう一度一番初めにお話ししたこのアドベントのクランツについて、思い巡らしてみましょう。Alors on pourrait dire, l'homme sans la grâce est comme une couronne, mais sans bougie. で要するに恵みのない人間というのはこのろうそくのないクランツだと言えます。Dieu nous donne la grâce et donc il nous donne, si vous voulez, cette capacité de devenir lumière. というのはこの光になる能力というのは神が与えてくださるからです。Mais nous ne devenons lumière dans la mesure où nous nous sommes prêts à nous laisser enflammer par Dieu et sa présence dans la prière. ただこの光となって燃えることができるのは神が与えてくださる恵みによってです。Et c'est même une image de l'écriture sainte, de l'évangile. でこのイメージは福音書の中にもあります。Pensons à la parabole des vierges sages et des vierges folles. というのは愚かな乙女と賢い乙女の例えをご存知ですか？ Il y a de l'huile. というのはこの乙女たちは、油の、お皿を持ってこの、花婿を待っていました。Ça vient de Dieu という aussi. のはこの油のお皿っていうのは恵みですね。 Et c'est Dieu, c'est l'Esprit Saint qui allume cela pour que nous devenions de plus en plus de lumière si nous sommes prêts. でそこに火をつけてくださるのはやはり神ご自身です。 Donc si vous voulez, l'avant, c'est le mystère de cette lumière-là, de la lumière divine qui est quelqu'un et qui veut faire de nous une lumière qui brûle toujours plus, vraiment faire de nous la lumière du monde. ですからこの対抗節というのは神の光をいただくことであって、でそれによって私たちはより光と熱を与える、このろうそくになっていくことができると言えま Et す。 ça ne va pas sans notre collaboration, ça ne va pas sans la prière, ni sans les actes de charité, ni sans les sacrements. ただそこには私たちの努力協力が必要ですし、そして秘跡というのもこの中で非常に大きな大切な役割を持っています。 D'abord, maintenant c'est l'heure et c'était ce que je voulais vous partager un peu sur le sens spirituel ça peut avoir, que l'avant peut avoir pour nous, pour justement renouveler notre élan. でこのことを皆様と分かち合ってお話したかったのは、この対抗節を生きることによってもう一度私たちの信仰生活がダイナミックなものになってほしいという願いからです。 Merci pour votre attention. ありがとうございました。